Please jam your hands together for MOP. Kò sí bàbá bí rẹ̀, kò má sọ Ọlọ́run bí rẹ̀. All right, if you know you're happy to be among the living, jam your hands for Jesus. David Christian Center. I bring you greetings all the way from Owerri. And not too much. Owerri people dey here. You're from Imo State, make some noise. Una dey waka o. Everywhere una dey. See package church, and I like am now. Some of una no even come back Owerri again. So as church be like event center. See DJ for church. Una too much o. One thing wey dey baffle me, I see una pastor yesterday, very humble man, dey relate with youths. No be all those pastors wey go carry bouncer. Bouncer sef go dey block anointing. See pastor dey outside dey welcome people. Pastor wey get anointing. Put your hands together for your pastor abeg. That man is too much o. Ah ah. See everybody dey here. So e be like Eko Hotel. Una dey hear me abi? Everybody, can you hear me from there? Wetin be the DJ name again sef, bros? Wetin be your name? DJ Fresh. You be member of this church? Make una clap for am now. You know why I dey always hail better DJ anywhere we meet DJs? The comedians go know. If you don go MC traditional marriage or you don attend traditional marriage for Njaba or Amaraku or for Arochukwu, Abia State, all those DJ dem wey dey MC traditional marriage for there, you go see DJ, traditional marriage, DJ carry 16 speaker, only two dey work. Now, im mic get long cord. You wan make announcement as MC, you go dey sound like ghost. I go one now, I dey announce, only me, I dey fear myself. Wetin I dey hear for mic na people, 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 people. Off, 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 off. Njaba, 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 women, women. No be small thing o. Omo. No be small thing o. You guys are in the right place o, I swear. Ah ah. Winch wey no get level no fit come here na. Winch wey no get level no fit enter this kind place. See church. Ah ah, no be this kind church dem dey give anyhow offering o. If you give 20 naira or 50 naira here, your mind go dey judge you. You don't know. All those people wey dey for line, dey go give offering. All those people wey dey clap hand like this, na 50 naira dey their hand. I mean, dem no fit clap well. Now you as an adult, you hold 50 naira dey for queue. One woman come carry her baby. Her baby hold 2,000, dey flash you for face. Your conscience go dey tell you say, "Omo, you need to upgrade o." And that's why I like our Nigerian polymer notes. If you carry 50 naira, wan come drop for offering, before you dey run, you go disgrace. As you carry the 50 naira note, as you drop am, before you dey run, e go spread. Everybody go know say na you. Oh God, I go craze o. Eh? Paul, as you drop am, wan run, e go just. No be small thing o. See everybody, effective people. See choir, dem dey welcome, sir. Sit down here. Welcome, sir. Sit down. Choir, choir. So dem package. Sorry, ushers. Omo, anointing don enter my body. Abeg, leave me. Since una understand. Thank God say here no be beer parlor wey people dey drink. So, boy, which kind choir now? Wetin this boy dey talk? Thank God say na people of God dey here. Una never feel vex. Ushers. Welcome, sir. Sit down here. Welcome, sir. Sit down here. For Owerri, no be so. Na aggression, because everybody dey find where switch dey. You see sitting position for Owerri church, dem go sit down like this, you come be like say na bar hair. Oh God. Oh God. I dey tell you, people go just sit down. Say, I feel, please fill up the center. Everybody dey find switch. Dey find. For there, dem stubborn o. Na im make some of the choir dem for Owerri na military men. Sometimes dem go hire bouncer, come do choir. Come do usher. Usher dey hold gun. Say, "Welcome, sir. Sit down here." You come say no. You wan sit down where switch. You go cock am. Oh yeah, stand up. Dey here, dey here. No be small thing o. Ah ah. You guys are really enjoying. See kids. See kids. Hello. Hi, this is kids, no be issue. Person go just born pikin say, "I have two issue." Na problem you wan use kid. See kids. It's wonderful o. And I know say I never did this. This is my first time here. This is my first time here. I know say, yeah. I go dey come, I go dey come. I no need evangelism. Una no tell me anything. No preach for me, I go dey come. I no need evangelism. The way dem dey give testimony, you know say most testimony dem dey edit am. Shey you know? Person go just come, "I want to testify for what the Lord has done in my life." You go dey see am say him get muscle, get some mark for body. So you know say na bad person before. Yeah. But because of make e no make people fear, dem dey edit the testimony. You say, "I have done a lot of evil things in this life, but I thank God. Yesterday, my brother brought me to church, and the Spirit moved to me to come out and give my life to Christ." Praise the Lord, somebody. That na make peace dey. If una hear the raw testimony, eh? If that man say the raw testimony before him dey come back, everybody for him seat don comot. Just imagine person just come, "Praise the Lord. Omo, yesterday I dey vex. My guy just carry me come this church, eh. Omo, I come here to kill person first o. Na that man there I be wan kill. I no know the way anointing talk. Sha, no worry, sha, God e too much, sha." Before that kind person dey go him seat, everybody go dey. If you match am, you go tell am sorry o. Ah, this one wey be killer before. No be small thing o. My brother, if you snap small, you snap yourself o. You sef, you follow come church. Do selfie. Do we have single women in the house? If you know you're single and this is the house of God, you know, you're believing the Lord for something new in your life this year, make some noise, huh? Omo. Una plenty o. You know say as a single lady, if you never do asoebi up to 10 times in a year, you never pay your tithe, you know. You need to do asoebi for some of your friends. That's the seed you sow before you. Single men, if you dey find wife, no ever go check any woman inside supermarket o. That is the wrongest place. My guy try am for Owerri, everyday supermarket. One girl just come to buy Milo and milk. Na him go spread, "Take whatever you want, I will pay." Eh? Eh. The girl collect hamburger, Mixi, and Peak milk. Three of them na still milk. Come this side, collect Ovaltine, Bournvita, and Milo. When I know say that girl wan kill that man, na when she collect shaving stick and shaving powder. Oh God, girls. Girls. Hey. Oh God. Una choir for here, eh? Dem dey try o. Na here you go see choir, young girls go dey sing, "Mercy says no, I don't wanna let you go." Owerri. Oh God. Una dey enjoy o, una no go understand. Our choir for there, no be women no dey allow their daughters be choir. Na the women, pensioners. With their eyeglass, shoulder pad, this same song. If they wan sing this same song, you go hear their version. Igbo women, "Mercy says no, alelele. I don't wanna let you go, alelele. I don't wanna let you sleep, ah, why?" Now, we get one regular song wey every Igbo women know. If you know this song, you sing along with me. Ezem, Ezem, Ezem na dị ndụ. Sing. Onye nwe anyị. Chei. Oh yeah, you don do. Say the song sweet, abi? Na the normal one wey we know. Our women for Owerri. Ọ dị mma na-eme mma dị nwaanyị isi mkpe, eze m ji arị ndụ. Onye na-abịa ọzọ, onye na-eme mma, eze m ji arị ndụ, papa lesh, onye nwaanyị le, ozitamana, imozi ya. Ladies and gentlemen, my name is MC MOP. God bless you. Hey, hey, hey.